Laia Eesti peale on tiike kui huppuda, metsi mida maha põletada ja miine mille otsa astuda rohkem kui palju. Kuna päästameti silm neid kõiki märgata ei jõua, vajavad nad kohalike omavalitsuste abi. Oma koduümbrust ei tea keegi paremini kui teie. Uurige, kus käivad teie inimesed ujumas, grillimas, matkamas ja mängimas ning jälgige, et nendes kohtades oleks tagatud turvalisus. Ei mingeid peakaid meetrises vees. Ega keeksu mängu miini väljal.